As jy net ingeskakel het, kom ons lig ons hande op vanaand in die plek. Halleluja. Ons geeste gereed. Eerstens vir 'n magtige bidie, ons geeste gereed vir dit wat ons gaan doen. Kry jouself rustig. Wat jy ook al wil gesê het, wat jy ook al wil gedoen het, positioneer jouself op so 'n wyse dat jy vir jouself gaan sê dat ek gaan vanaand warfare doen. Ek gaan vanaand warfare doen. Ek wil in die geestelike realm vanaand met jou skild neem, jy met jou harnas neem, jy met jou helm neem, jy met jou borsas neem, alles wat die Bybel van praat, van die volle wapenrusting, die swaard van die gees vanaand, gaan ons gebruik om warfare te doen. Kry jouself gereed. Halleluja, halleluja. Jesus, Jesus, Jesus. Glory to God. Halleluja, halleluja. Vader, in die naam van Jesus, Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het, Here, om vanaand saam te kan bid, vanaand saam in die naam te kan vergader. Here, seën dit wat gedoen sal word, seën dit, Here, wat gesê sal word, Here, en help ons vanaand om, Here, om na die volgende level toe te gaan, die volgende vlak toe te beweeg, Here, waar ons vanaand gaan bid. Waarom ek het verdien met die genade het. Amen en amen. Halleluja. Kom ons gee God 'n prys die wat hy is. Glory to God. Hulle kan nie die hande klap hoor. Jesus. Ek wil vanaand elkeen groet in die mooie naam van ons Koning Jesus Christus. Almal wat my stem kan hoor, die wat die live is in die studio, die wat daar Facebook is natuurlik, baie dankie vir die wat nou die aand, gisteraand saam gebid het. En vanaand is weer 'n ander aand. Ons gaan vanaand weer saam bid. Dit is dag 3 van hierdie bidsessies. Ek het gesê dit is 'n dringende gebedsessie. Dit is dringende gebedsessies wat hier plaasvind. En iemand vra een keer maar, as dit so dringend was, hoekom is dit dadelik gebid nie? Want die dringendheid is nie sodanig in die sin van dringend soos in jy moet nou dadelik op die knieë val en alles los waarmee jy besig is. Nee, die dringendheid kom van die gees af, waar ons gedurig moet bid vir dit. Dit is so dringend, dit is so permanent, dat jy aan mekaar moet bid daarvoor. Die dringendheid loop uit op die feit dat ons gaan nie net hier, ons stop met hierdie gebede nie, maar ons sal aan mekaar bid, want dit is dringende gebede. Dit is gebede wat gebid moet word op so 'n manier waar jy gewaar nou is niks en net skielik oorval dit jou. Dan moet jy weet, bid daarvoor. Dit is so dringend. Amen. En in hierdie week het die Gees van God het uitgesit, want ek glo aan dat die Gees van die Here weet die timing van hierdie gebede. Ek het wonderlike getuienisse nou al gehad, al selfs met die eerste gebedsessie, waar 'n man van die Here vir my 'n getuienis of 'n post gestuur het op Facebook, waar ons praat oor die vloekwoorde en waar hulle ook gepraat oor vloekwoorde, hoe dit verkeerd is en hoe dit 'n impak maak in die geestelike realm, wat weer eens 'n bewys was dat ons op die regte spoor was om hierdie gebedsessie te dryf. Amen. En ek sal nog getuienisse saam met u deel, soos wat ons gaan. Maar vanaand wil ek hê jy moet jou reg kry vir geestelike oorlogvoering. Want vanaand gaan ons bid vir territories. Ons gaan vanaand bid vir areas hier in Portugal. Nou 'n gedagte toe Adam en Eva gemaak was, die Bybel sê dat daar was 'n gebied aan hulle gegee, en hierdie gebied was die aarde gewees. Adam was gesê gewees dat jy moet heers oor die voëls, oor die diere, oor elke kruipende ding, jy kan van alles eet, wat vir ons indikasie gee dat alhoewel God die eienaar is van die aarde, alhoewel God die skepper is van die aarde, is ons hier as te ware as 'n huurling, waarvan ons nou 'n tydelike eienaarskap uitvoer op hierdie gebied, op hierdie aarde.
En dit is in God se plan dat ons moet mooi kyk na ons aarde, dat ons hulpbronne moet gebruik, die goud en die silwer, alles wat hy gelos het op die aarde, die steenkool, en al die grondstowwe, al die natuurlike dinge wat hy gemaak het. Dit is ons werk as mense om dit te gebruik, sodat ons kan leef, sodat ons op die aarde kan wees. Amen? Amen. En God doen nie inbraak op die aarde van ons nie. Ek bedoel maar, jou landlord kom nie in jou huis en wat hy aan jou verhuur, alhoewel het sy huis is, kom jou landlord nie in en dan kom kyk jy, en dan sê jy vir jou hoe jy gordyne moet hang en alles, hy type goed nie. Sy betaal hier aan hom, en hy is op 'n ander plek, hy is in 'n ander realm, en sy moet na die huis kyk, waartoe sy ingehuur is. En dit is dieselfde konsep wat God hier op aarde vir ons gemaak het, as ons mooi lees en mooi kyk na die skrif. En God het aan ons dit toevertrou dat ons aarde moet oppas. Maar die duiwel het ingekom. En die duiwel het 'n invloed op hierdie aarde. Hy het 'n invloed om ons mens te beïnvloed. Hy het 'n invloed op ons impak van dag tot dag se take. Die duiwel beïnvloed mense, die duiwel inspireer mense. Die Bybel leer vir ons dat die duiwel of die geeste aan die lig, hulle is verantwoordelik vir verskillende ewels op hierdie aarde. En wanneer ons praat van territories, wanneer ons praat van gebiede, areas, dan is dit duidelik dat God aan sekere mense, sekere areas toevertrou het. En dit is ons werk om die area skoon te hou. Dit is ons werk om die area rein te hou. Dit is ons werk om die duiwels uit te dryf. Dit is ons werk om die area te beman en te bewerk, sodat dit die teenwoordigheid van God of die teenwoordigheid van die hemel kan weerspieël. Maar as ons kyk in Portugal, dan is daar areas wat jy duidelik kan sien, die duiwel het oorgevat. Jy kan duidelik sien dat hierdie tipe area word geïnspireer deur die duiwel. Jy kan duidelik sien dat hierdie tipe area of hierdie tipe territorie is die duiwel se territorie. Soveel so dat gelowiges nie eens daar wil loop nie, want hulle weet die duiwel heers daar. En dan het ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Dit is nie teen die mensie. Dit is nie die owerhede en magte in die lig. So ons kan vir onsself af sê, ja, dit is die mergen wat rule in die jaagd. Dit is die mergen wat rule in die straat. Dit is die tikkoppe wat rule in die straat. Ons kan vir onsself sê, dit is die nommerskap wat daar rule in die area. Nie, dit is hulle gebied, dit is die gebied. Maar hulle word geïnspireer deur geeste. Hulle word geïnspireer deur die duiwel. En die Here maak het vanoggend so duidelik aan my teen, hy sê aan my die woorde, dat he who controls the land controls the people. He who controls the land or who controls the territory controls the people. En dit is ons werk om seker te maak vanaand dat in hierdie 3 areas, Suburb, die Witgebied en Monteberta, dat ons separately sal bid vir die gebiede vanaand. En weer eens ons gebiede terug eis. Weer eens ons gebiede terug eien. Want dit is nie die duiwel se plekkie. Monteberta behoort nie aan die duiwel nie. Suburb behoort nie aan die duiwel nie. Die Witgebied behoort nie aan die duiwel nie. Dit behoort aan die Here. En God het vir ons hier gestel om seker te maak dat die areas nog reg en rein sal wees totdat hy kom. Sodat wanneer hy kom, dat ons in Monteberta die Here sal verheerlik. Dat ons in die Witgebied die Here sal verheerlik. Come on, church. Dat ons in die in Suburb die Here sal verheerlik. Want oral is gelowiges. Daar's gelowiges in die Witgebied, daar's gelowiges in Monteberta en daar's gelowiges daar in Suburb. Ons moet dit skyn. En vanaand we're going to put on the lights. Hallelujah.
We're going to put on the lights in this place. My God, my God. We're going to put on the lights as julle gereed kinders van die Here. Oh my God, my God, my God. Ons gaan begin, ons gaan van onderaf begin, ons gaan hier vir die wit gebied begin bid, en dan gaan ons bid vir Monteberta, dan gaan ons opbeweeg na Suburb toe. Halleluja, halleluja. Ek wil hê jy moet vir jou gereed kry vir jou gereed vanaand. Halleluja. Ons vat die areas vanaand terug. Halleluja. Ons vat die areas vanaand terug. Die wit gebied as die Here se. Ons vat dit vanaand terug. Halleluja. Oh, halleluja, halleluja, halleluja. Ons bestraf, ons kanselleer, ons stuur ons genesende engele uit, ons stuur ons raadsengele uit, ons stuur ons boodskappers engele uit, ons doen dit in die naam van die Here Jesus Christus. En ons eien die wit gebied van Portable, eien ons vandaan terug, halleluja. Nie as 'n bruin man nie as 'n swart man nie, maar as 'n kind van die Here, om te weet dat ons gebiede behoort aan die Here. Kom tadabasete kele bronde hasa. Halleluja, halleluja, halleluja. Hey, halleluja, halleluja, halleluja. Ja, in ons gebiede, ons van die gebiede terug vanaand. Ons van ons gebiede vandaan terug. Hier op die troon sit. Die engele is vanaand in die wit gebied. Die engele is vanaand in bewaring. Halleluja. Daar wat duisternis is in die wit gebied, ons kanselleer dit in die naam van Jesus. Oh, katala bradamo shindala bradala bonde sibraba kandala yande. Ons kanselleer elke selfmoord. Ons kanselleer die dwelms. Ons kanselleer die siekte aan die wit gebied in die naam van Jesus. Daar waar die duiwel heers onder die jong mense. Daar waar die duiwel heers onder die kinders. Daar waar die duiwel heers, halleluja, en mense psychopate wil maak. Daar waar depressie ingesleep het. Halleluja, ons eien ons wit gebied toe. Ons baken dit af. In Rosestraat, in Weststraat. Ons baken elke straat af. Daar tot by Kwagas, halleluja, tot by Ensinkaraas, Voortrekkerstraat, halleluja. Ons bid in enige beskadiging, ons bid in enige depressie, ons bid in enige ding wat die duiwel beplan van die wit gebied. Ons bid in die naam van die Here, in Jesus naam, halleluja. Elke werke van die vyand, elke boosheid van die duiwel, ons kanselleer dit in die naam van Jesus. Dit wat nog onvoorsien nie wat gebeur, enige inbraak wat gebeur, halleluja. Elke pyle na elke winkel toe, na elke gebied toe, na elke skool toe, ons kanselleer dit in die naam van Jesus. Ons kanselleer elke werk van die duiwel. Ons kanselleer dit vanaand in die naam van Jesus. Ons kanselleer dit vanaand. Elke duister operasie, elke duister operasie, ons kanselleer dit nou oor die kerk, halleluja, oor die Elim gemeente daar in die dorpe, oor die gemeentes daar, oor die Kingdom Ministries, elke ding, my Here, wat in elke kerk is, in die wit gebied, halleluja, ons bid vanaand, halleluja, dat er gekanselleer sal word, in Jesus magtige naam. Ons pleit die bloed van U, my Here, oor elke winkel, ons pleit die bloed, halleluja, op elke straat, ons pleit die bloed, halleluja, op elke sport-evente, wat plaas sal vind, halleluja, op die golfbaanse dam, halleluja, ons bid die biddende seën, my Here, vir dit wat daar gebeur, ons bid die bewaring, my Here, op die damsel, op die golfbaan dam, daar wat die duiwel beplan, deur gerook kry, gedrink kry, deur musiek, dit wat hy beplan, halleluja, op die golfbaan is die dam, ons kanselleer dit in die naam van Jesus. Daar wat mense op 'n Sondag miskien golf speel, Here, elke bolletjie wat geslaan is, elke ding wat geswaai word, my Here, miskien, Here, wat die duiwel, Here, deur die golfbaan, waar hy miskien dood bewerkstellig, my Vader, miskien iemand raakslaan,
Miskien iemand omry, halleluja, ons kanselleer sy werke vanaand in die naam van Jesus. Daar waar iemand selfmoord bepleeg, daar waar hulle in die dobbelpoele sit, daar waar hulle in die dobbelbane sit, ons kanselleer die werke van die vyand, halleluja. Daar waar kanker ingesleep het, daar waar die oude huis, halleluja. Ons bid, halleluja, vir die bewaring van ons ou mense in die oude huis in die naam van Jesus. By die museum, halleluja. Ons bid die binne seën van U, my Here, op die tandarts, halleluja. Soos wat ons loop in die witgebied, soos wat ons loop, halleluja. Dalk is daar 'n vuur op pad, halleluja. Dalk is daar 'n afbranding op pad, maar ons kanselleer dit. Dalk is daar 'n kortsluiting op pad, halleluja. Ons kanselleer vanaand sy werke in die naam van Jesus. Abarabase, Kontarabashanda. En ons bid die binne seën op die besighede, Here, in die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Daar wat ons mense werk, daar wat ons mense in en uit beweeg, halleluja. Ons spreek 'n bloedlaag oor Voortrekkerstraat, dat daar nie ongelukke moet wees nie, dat daar nie drugs ingetremmel moet word nie, in die naam van Jesus. Ons spreek die bloed, halleluja, op Voortrekkerstraat, in Jesus naam. Daar waar mense inkom en daar waar mense uitgaan, halleluja. Ons spreek die bloed, halleluja, op elke stop, op elke kruis van die dorp, in die naam van Jesus. Sodat die wat inkom, halleluja, nie met sy boosheid sal inkom nie, maar as hy met sy boosheid inkom, dan kanselleer ons dit in die naam van Jesus. Ons kanselleer elke ongeluk op elke pad, halleluja. Ons kanselleer elke damage wat die duivel probeer doen, deur trokke, deur karre, deur bakkies, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus. Ons kanselleer elke bekleierery, ons kanselleer elke moord, ons kanselleer elke messtekery, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus. Elke drankduiwel is bestraf, elke rookduiwel is bestraf, in die naam van Jesus. Elke molestduiwel op die markplein, ons bestraf jou vandag, in die naam van Jesus, in die naam van Jesus. Daar waar mense drink, halleluja, in die parkievelde, daar waar hulle drink op die parkies, my Here, ons bid vir die bewaring van die siele, ons bid vir die beskerming van die siele in die naam van Jesus. Kobradala boshandalayanda, ebrakala bashatakandoloya, enrostila bragandala broshataka, entanabrasete kelerondo, ragabashataka balele rosto, rungeli bradishakala bragala basaya. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, bradila, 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 bezrecha. Dis reg. Voortrekkerstraat behoort aan die Here. Voortrekkerstraat behoort aan die Here. Halleluja. Voortrekkerstraat behoort aan die Here. Voortrekkerstraat behoort aan die Here. Oh my God, my God, my God, my God. Voortrekkerstraat behoort aan die Here. Steek jou hande so uit daar wat jy is. Steek jou hande so uit naar die plek vandaan. Steek jou hande uit, halleluja. Daar wat mense slaap onder die brug, ons bid vir beskerming. Daar waar mense slaap, halleluja, daar die parkies, ons bid vir beskerming. Dat niemand sal verklein voor sy tyd nie, in die naam van Jesus. Dat niemand sal verklein, halleluja. Ons kanselleer die dood voor enige boemelaar. Ons kanselleer die dood, halleluja. Daar waar hulle stry op kos, ons kanselleer die dood, halleluja. Daar waar hulle kry en stry op dwelings of op drank, ons bestraf dit in die naam van Jesus. Sotavaya, Rabashanta Bragele, Bronta la Bradese. En ons neem, halleluja, ons engele stuur ons vandaan uit. Ons engele stuur ons vandaan uit, halleluja. Uit die uithoeke van die witgebied, uit die uithoeke van Voortrekkerstraat, ons stuur ons vandaan uit, halleluja. Om te bewaar en te bewaar en te bewoon, halleluja, in die naam van Jesus. Die dorp behoort aan ons, die dorp behoort aan ons, die dorp behoort aan ons, halleluja.
dorp behoort aan ons. Die dorp behoort aan ons. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Die dorp behoort aan ons. Yes, Lord, yes. Baie dankie my God. Die dorp behoort aan ons. Elke straat. Van die straat van de Kepese Puma af. Halleluja. Tot hier in Tangers Kloofpad. Ons bebid die bewarende hand van die Here op die mense se lewe, op die territories. En ons kanselleer die werke van die vyand. Ons kanselleer jou vanaand. Halleluja. Ons kanselleer jou vanaand. Jy het die mag hier. Jy het geen mag en geen gesag op die wit gebied. Halleluja. Gee God prys in die plek. Gee God prys. Halleluja. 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 Kom, stap saam met my. Stap saam met my. Stap saam met my, ons is bespaar. Stap saam met my. Ons loop nou in Tangers Kloofpad. Halleluja. Stap saam met my in die gees. Ons loop nou in Tangers Kloofpad. Halleluja. En ons staan hier by die skripjaar. En ons begin bid nou. En ons gaan nou begin bid. Vanaf die skripjaar tot net die rooi winkel. Halleluja. Ragabasanda Ragamundi Shiragamandi Brasatakaya. Ons gaan vanaand bid nou van Monteberta. Ons bid nou van die skripjaar af. Dan gaan ons bid, halleluja, tot net die rooi winkel. Halleluja, halleluja, halleluja. Kontarabasiti kiri brundi libradabondo roboshanda. Lakabasata kroskele mantarababoshiti ke. Staan so vir 'n oomblik stil in die skripjaar. Halleluja. As jy in die Monteberta area bly, staan net so 'n bietjie stil by die skripjaar. Staan net so stil by Portside. Staan net so stil by Taif. Halleluja, halleluja. Laat jou gees oorvaar. Halleluja. Na Portside. Laat jou gees oorvaar na Taif toe. Laat jou gees hier oorvaar. Halleluja. Na die skripjaar toe begin bid. Halleluja. Begin in en begin van terug wat die duiwel aan ons vervat het. In Talabradis Sonda Brandeli Halabasakatilia Ragos Pakabanda Ena Masata Kadara Babasata Kalabaria Onte Kebasata Kalababonde Ena Namasete Kerebasondo Roboshata Kadaya Sipakaya Setokomo Ragabasete Keremondo Roboshandaya Okayabasete Kerebaya Lantarabandele Brunde Ribasete Keremondo. Met al die ewels wat hier gebeur in my skripjaar, wat gelowiges Ragoshina Mantele Barianda Ragoshete met al die ewels wat gebeur in Taif, wat my sister Katakabaya Montarababonde Ribrushta Lalamande Ribrushta Yasakataya Yalende met al die ewels wat gebeur in Portside, wat gelowiges Kapaya Ena Monte Pradiando Shantapakaya Namandarabasi Kendele Brushta Labrande Kandalaya Ragosha Ramante Kisa Ronda la Breste Kende Bragosha Pakandalaya. Laat jou voel, dis is 4 wapens in jou mond uitgaan. Laat jou wapens, halleluja, uitgaan na elke pap toe. Na elke ewel toe. Halleluja, halleluja. Laat jou mond vanaand die wapen is. En laat een swaard uit jou mond uitkom. Laat een vuur uit jou mond uitkom. Van die ewels wat gebeur op die skripjaar. Van die ewels wat gebeur, halleluja, op Taif. Van die ewels wat gebeur, halleluja, op die painting. Van die ewels wat gebeur op die gebiede. De Rabasatakabaya. Ontarababosh, Shiramante, Kirabasakra de Leponde. La Bacanda Rabasete Kele Rosha. La Gandala Bande Ribasakra de Lebronde. Roboboshana Rababasete Ke. Enamas
sikendele barabasandrodosha. Sandrodosha rabasiende. Shandadila kanda la brakanda la lese. Konda kila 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 kila. Ragababosha na mamanta kala la base. Rona mama sikendele baba sonko. Rikandele busha kanda la broshe. Rabondo shadabarianda. Rabasete kele branto la viande. Ronde vila kila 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 kila. Onta rabashata kanda la brese. Rabontoria sianda. Shata kanda la brese. Ronda briste kronda kronda kronda. Ragabasete kele le mondo. Onte brila brila brila. Onte brila shata kanda le aso. Rimonta babasata kanda le anda. Resonda ramayete. Desrecht. Wat die berta mo worka mo. Wat die berta mo worka mo. Skanda rabasanda le aso. La boshida bradila bradese. Kona manda shata kabradila karundalea. Ona mabrade shata bradese. Let our love be a support side. Let our love be a time. Let our love be a scrapyard. Terra basandra donde. Sonda rababaki andorobo shanda. Let our love be a Symfoniestra. Let our love be a Kranstra. Let our love be a Rotstra. Let our love be a Nangstra. Let our love be a Siperstra. Let our love be a Eikestra. Let our love be a Kaisastra. Let our love be a Krisepiestra. Let our love be a Let our love be a Luistra. Komparabashende. Kandanabashata Kabaya. Ronabashata Kele. Ena Pratika Kalabraya Bonde. Oh, Namamoshanda. Spirit water in my system. Spirit water in my broer. Spirit klanka in my broer. Spirit klanka in my system. Dat is ons kapitaal Montiberta. Geen twijfel in die macht jong mensen niet. Geen twijfel in die macht, halleluja, op ons kinders niet. Geen twijfel in die macht, halleluja, op ons alleen niet. Geen macht, alleen macht, geen macht, geen macht, geen macht. Geen macht en geen macht, halleluja. Ons stuur ons zijn uit vanavond. Yes. Stuur uit vanavond. Stuur uit vanavond, halleluja, halleluja. Geen een praat, ons profeteer geen een praat in die naam van Jezus. Ons profeteer geen herscheidings in die naam van Jezus. Ons profeteer in die naam van die Heer. Ons profeteer geen gangsterisme. Halleluja, halleluja, halleluja. Van ons hoogste strijd is toen die overheden en macht in die lucht. Onta bradila, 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 bradila. Onta rabashanda, rabashanda, gelebaya. Onta rabashanda, bradila, brondo, shabra, lianda. Linde, bebe, shende. Lianda, rabashanda, pradeso. Yes, onta rabashete, kebrada, lianda. Onta rabashanda, rabadele, bonde. Onta rabashete, kelebrada, bashonde. Hallelujah, hallelujah. Cobra pila pila shete kele brada boshanda. Kanda ribatila krono shata mandalea. Manta kaba shete kele rosto. Konde ribashanda la bradile kandile baya. Kora bashote. Kore balila kila brosta. Rabondo pragada sakata la reste. We are releasing in the atmosphere. Kobra bila pradila Shabalayaba, Enabrosh, Kayabaye, La Cabashata Calabradese, Libron Calabradese, Korabashanda Labradese, Etahiman Albanetsa, I was with the swine, and the Savior is my own swine. He's on swine Montiberta, he's on swine Montiberta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Rabashanda Lebradila Rondo, Rabashata Kadalabakele Rosso, Lipa Kanamanda Rosheseke. Hallelujah, hallelujah. We are effecting change. We are effecting change. Nog nooit was haar zo geput van Montiberta niet. En nog nooit was haar gedaan geput van Montiberta niet.
Halleluja. Daar was gepraat om ons te beter. Daar was geskinner om ons te beter. Maar vanavond bid ons om ons te beter. In die naam van Jesus. En ons sê, dan genoeg. Dan genoeg, dan genoeg. Ons vat ons straten terug. Ons vat ons jong mense terug. In die naam van Jesus. Dis recht geloofigers. Dis recht geloofigers. Kom daar, ripa. Sena mama moshianda. Kabrali kali sontara basata kaya. Kanama sete kero moshianda babaya. Lama sondo lobo kanda babayende. Rago sababianda. Hallelujah. Kora masata kanda reyanda. Rago sete kele bonde. Parila kondo shata barababayanda. Kele bush kele mando. Libro shata kada bradele konde. Rafila montolo boshanda. Karababa sete keleya. Ronta la boshata kabradila bradi. Kabradila bradila badia sonda la ya. Halabrunde. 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 Halabrunde parapakaya basanda ye. Hallelujah. Hallelujah. Oh barabaseke la yamanda kaya basanda. Ebrontalia broshata valiando. Carabalira kondo. La kila monto roboshayande. Le barababashataya. Hallelujah. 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 Sheno mashite kele basanda. Raga sete kele raboshata kanda rabayanda. Kondere bashite kele brosha. La basata kalamonto. Libra da shondo ramakendele brosha. Labradila koshata manda rabasai. Labradila kora bashata nida. Shanana masete kele broshe. Shebedusha la broshe. La brosha na manta kandeliande. Rabosha na marabasete. Karabashata kalabradesendo. Cobradila prima brunde. Maraboshende le bradia mantola baya. Maraboshanda. Os drijven van die vandaan. Os drijven vanavond. Oshianda. Halleluja, halleluja, halleluja. Marabashata kanda rabosheteke. Kura bandira parabashanda rayanda. Ena mashondo robo yanda. Bila shete kalamondo. Shana manabrakila shone. Shena pranele pora. Raga shabra kela monto. Poshianda. Hallelujah. Sobra di la hasta. Shenoma pradiasta. La roste le brada basata kaya base. Kaya molo shana mayanda. Shana bradisto. Shana bradisto. Shana bradisto. Shana bradisto. La babashaya. Ela masonra kila kaya. Jorra kila kaya sekete. Yana mota kada bradeso. Aya moshete kela masikete. Nabrakala bradosho naya masai. Ena masote kakande ribahasa. Ela munde ribaliaso. La crosta la monte. Lipa la balabasha la basho mondo. Ragamos
Hey, hallelujah. Ons wat vir ons versoek. Kom ons wat versoek. Hallelujah. Oh, Maraba Shete Kelebasta Yabanda. En voel ik bij Donald de Wijn. Geef mij Donald de Wijn. Hallelujah. Rakagada Sakakaya Montoro Shandaya. Rababo Shete Keleanda. Oh, Rabashanda Rababaki and Raboshai. Ela Brashoto Koyabayende. Als je het dan bij hij zet. Luister je, als je het dan bij hij zet. Geef je iets. Geef je van de geduld. Geef je van de geduld naast Oh, Rabashanda Rababaki Shonda Brakaya Basai. Geef je top om de wijn. Geef je top om de wijn. Halleluja. Ons gaat verzoeken. Halleluja. Ons kom die halleluja alleen. Oh, sebab ini Goliath. Maar hierdie kan wat in jou hand het vanaand. Dat is die ketting van David. Dat is die slinger van David. En ons gaan hem zwaai, halleluja. Zodat ons elke Goliath, Rakoshipatalabajanda. En ons elke Goliath vanaand kan verslaan met dat wat in jou hand het, halleluja. Krijg je dan, halleluja. En ons doen vanaand hoge. Barabos, Shandalabayanda. En ons slaat elke Goliath van dwellings en sabot, halleluja. Ons slaat elke Goliath, halleluja, van kanker, van ziektes, halleluja, halleluja. En ons slaat het vanaand in die gees. Ons slaat het vanaand in die gees. Ons komt soos een David. Ons komt soos een David vanaand. Ons komt soos een David vanaand, halleluja. In die naam van Jesus. Met die salving van die Here. Ons kom vanaand, halleluja. Naar elke Goliath toe. Naar elke Goliath toe, halleluja, halleluja. Bij die rode winkel. Bij die blauwe winkel. En aan de lief staat, halleluja, halleluja. Oh, Rababos, Shandarababas, Sekeke. Dat is rechtgeloviges. We gaan het zwijgen naar die atmosfeer. We gaan het zwijgen naar die atmosfeer. We gaan het zwijgen naar die atmosfeer vanavond. Halleluja, halleluja. Hey, yes. Halleluja. Sabra palabra sete kelebosha. On palabra shanda la bravekandosha tata. Ela brushe te kelebaba sapata. Nan palaboshe teke. Ripon talababoshe teke bariasto. Ena mashonda la brashe teke. Ripalabashende. Ons vernietig die dwellende duivel. Ons vernietig die dwellende duivel in Sabot. In die naam van Jesus. Ons vernietig die dwellende duivel in Studiedorp. In die naam van Jesus. Ons vernietig, halleluja, die nommerskap in Sabot. In die naam van Jesus. Ons kom in die salwing. Ons kom in die salwing. Ons kom in die salwing. In die naam van Jesus. Die demone het gekom met hulle tactieke, maar ons kom in die naam van Jesus Christus. Ons kom in die naam van Ander. Ons kom in die naam van Ander. Wat gelovig is wat? Wat gelovig is wat? Sheraba Shandalaya. Kondarababo Shetekeleba Shandaya. Eraba Shetelebo Shanda. Halleluja, halleluja, halleluja. Rabo Shatababa Shete. Kibraba Sindala Moshatakaya. Rabo Shanamantelebo Shatarabashe. Loop in die straten van Sabot. Jy moet in Sabot bly. Loop in die straten van Sabot van die gees. Loop in die straten. Begin een bad van die straten. Begin een bad van die hoeken. Begin een bad van die corners. Halleluja. Begin een bad van die terreine. Begin een bad van die plekken. Waar hulle so sit en vir ewels doen. Begin een bad, begin een bad, begin een bad. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Halleluja, hoeken uit, halleluja. Halleluja, corners uit, halleluja. Halleluja, gebieden uit, halleluja. Elke gebied wat gekomen is, met elke duivel, ons bestraf en kanseleer jou, vanavond in die naam van Jesus. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus.
Kan ik die kerk horen in die naam van Jesus? Sebamos, sanamos, senamos. Kandarababa, sandarayese. Oh, mama, kandaraba, santa, kandaraba, santa. Runde, riba, runde, la rinde. La broscia, la monte. Shanamama, seteke. Shanamama, seteke, broscia, yanda. Ebra, palaba, sete, bondo. Ragashata, kanabayanda, la moseteke. Rule, balila, barila, barile, barile. Shanabra, kalabra, seteke, lebaya. Oh, mama, leshi, brabalile. Hallelujah, karabasete, kelebasha. Oh, nama, shanda, krashte. Shanda, krashte. Shanda, krashte. Shanda, krashte. Hallelujah, hallelujah. Das Recht kennt von ihrem, das Recht kennt von ihrem, das Recht, das Recht, das Recht, das Recht, das Recht, das Recht, das Recht. Was macht die Tackers tun, Halleluja. Was macht die Tackers tun, Halleluja. Was kanzelliert danke Tackers, an die Namen von Jesus. Danke Tackers und Sabot, an die Pfannen und die Streu. Was macht kanzelliert von an die Namen von Jesus. An die Namen von Jesus. Kanzellier die Tür, kanzellier die Sitte, an die Namen von Jesus, kanzellier die Schlafmord, kanzellier die Esszenen, kanzellier, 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 an mijn naam zal je Bijbels en Sabbat krijgen, an mijn naam zal je fysiekes gezond maken, en Sabbat, an mijn naam, halleluja, an mijn naam, an mijn naam, an mijn naam, an mijn naam, oh, Christarabos, teke broste, wat voor elke straat, wat voor elke hoek, wat voor elke tavern, wat voor elke winkel, wat voor elke gebied, aan die naam van Jesus. En ons maakt schoon vanavond, ons maakt schoon, ons maakt schoon vanavond. Korabasete kelabayanda, korabasanda rabakanda rabasete ke. Libradila, libro sonta kabaya, sona bradila parasete ke. Sonamanda brisa, sonamanda brisa, kita basundo, sanababradila condoro sanda, la prodosa na bradese, cabra pala pakala basanda na brasete, lucres di la kila brade, lucres shibra kila bale, sonamara basete, sanda brakanda la shende, sanda brakanda la bashende, sanda brakanda la bashende, sanda la granda la granda, granda la bashende, sanda la granda la bashende, sanda la granda la bashende, sanda la granda la bashende, sanda granda la boshabra daria, sona baba sikrede bata kadabaya, sanda dada boshete kele baba siyanda, sanda babranina karunda la bahi, shalabahi, shalabahi, shalabahi la bondo shabra bale kadabaya, oh brabila brodo shabra la bonde, sona baba kanda la bradeshe keke, rakunda pasianda, shakunda pasianda, ela pasikete kebaya, sona bakanda la bragada sekete, oh nama sekete, sona barama sende le barasianda, shibra kabaya, sonte kebasanda ka, ela monda la pasienda la brosto, rakonda la sekete, raguste, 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 shana masiye kakayabaya, yana masiye nele roshe yabasai, ragosha kakaya masiye ne, ragosha na breyanda, shabralila, bralila, bralila, yana masata kayabandea, ola brakila brosha yabande, yabosha na bralila, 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 yana masete brodi yabrosaya, nubrakila sonda, hallelujah, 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 yes, give God praise, give God praise, give God praise, Sobrahila brosaya, Shalamanda brosianda, Sete kele barababashai, Manda da brosete madesete, Lukradi, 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 Lukradi la brosaya nase, Yanta bradia bakadabaya, Shanabakanda la resigrobo, Ela bobosianda, Ela brosanda la brakalaleya, Shanababriando brosa,
Shera bakanda la broshete. Ila brunte palamosia talabaya. Non talabashi kendele bonde. Shona brakala baya shikrede. La volta mamoshi kandala bashaka. La kandala bari parabasete. Non tolo boshianda. La bradila bondo, la brianda la brosha. Namakana namashete kelebaya. Shona mabradila bondo. Sharabradila brosha. Sharabradila brosha. Shakradali hande. Shikabondo. Shakrakalabashi kelebondo. Sharabalababasi ende. Sharamundo bakandalaya. Sharababoshe. Sharakandala basakataya masai. Shona Krishna. Shihonda la Sianda. Shihonda la Mashikele Kenya. Shona Mashandelia. Shelaba Solo Shiala. Ena Masaka Babaya. Rabonto Korobo Shianda. Karabashete. Shanda Brakanda Bratondo. Bratondo. Lipakada Mashakata. Etoko Namakakabaya. Rakana Shanda la Boshe. Oscanselier. Como no Fernando Kabir. Shanda Lila Parayama. Omantara Mashete Keleboshe. Kona Bradila Fonda Yasha. Osway up. Kano Fernando Kabir. Kano Shanda Bradele Paraya. On Jesus' name, on Jesus' name, on Jesus' name. Shepro da Sipradele Konde, Ospreki Vatstriaba, Shabratila Yoshe, Ospreki Vatstriaba. And I say, stop, and in name of Jesus. Ondere Barila Brosta la Bonde, Lombra da Bashanda la Yamada Siende, Sobra Nelema Songranaya, Ena Masata Kadabasianda, Sheprodia, Sobriande, Parayama, Sobriande, Parayama, Shadarayanda, Sobrakila Pradeso, Sobra Palaba Sacra Bayanda, Shego Balaba Sonda la Pradese, Roncana Basecra di la Palunda la Basso, Nantana Basecra di la Bone, Sundra Basata Canada Bosete, Sanamanda la Basete, Satana Baseta Grade, Sandra della Brundo, La Bretana Monto, Cola Basia Tagaya, Oda la Bascende de Brade Condo, Yellow of the Beauty Patriot. Kada vieti vatele tuni, oh kanapaya, ala vieti vatele tuni sebab, ala vieti vatele tuni. Luister, die wat mense mekaar wil uitmoor, hulle weet nie wat hulle doen. Daar wat mense evils wil bewerkstellig in sy bab, hulle weet nie wat hulle doen. Maar omdat die lig van ons skyn na hulle toe, moet ons intree vir hulle. Want ons is met Jesus gaan sê, dat die Here vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus, we gaan hulle loof om en dank kom. Sê dankie vir die Here. Jesus, kanta pramis. Ya no manta la bas, no sabas, kadena. Yante kironda bakayanda nashi, ena mantara bosh andala yante kiando, diechdo shianta kira bosha, ena mantora basila kasto, yatira bondo konda rabashi ente gila bondara,
En om te dink dat as ons hier gaan intree sodat hulle tot redding kan kom nie, gaan die hele Sabbat verlore gaan. Om te dink as ons hier gaan intree sodat hulle tot redding kan kom nie, sal die Monte Berta verlore gaan. Om te dink as ons as gelowiges nie gaan bid nie en intree vir hulle nie, dan gaan die witgebied verlore gaan. So bid vir hulle. Bid vir hulle. Tree in vir hulle. Dis al wat ons kan doen. Ons kan die kerke kanseleer. Ons kan die duiwelse duisternis kanseleer. Hulle het hulle keuse. Ons bid vanaand vir redding. Ons bid vanaand vir redding. En die laaste gebed, laaste paar minute, kom ons bid vir redding op die terreine, in die witgebied, in Monte Berta en in Sabbat. Kom ons bid vir redding. En hulle die gospel toe sal kom. En hulle die Here toe sal kom. In die naam van Jesus. Daarbij is bid vir jou gebied. Spesiaal. In die naam van Jesus. Dat daar ontmoeting sal plaasvind in Monte Berta. Dat daar ontmoeting sal plaasvind in die witgebied. Dat daar ontmoeting sal plaasvind in Sabbat. In die naam van Jesus. Wat hulle weet nie, wat hulle doen nie. Ontmoet hulle vanavond in die machtige naam van Koning Jesus. Ontmoet hulle vanavond. Jesus naam. Jesus naam. Naam van Jesus. Jesus naam. Ontmoet hulle vanavond my God. Ontmoet hulle vanavond in die witgebied. Ontmoet hulle vanavond in Monte Berta. Ontmoet hulle vanavond in Sabbat. In die naam van Jesus. Jesus. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja.
naman pagkandara si Bronco Robondo Pradira Bronco naman Salabondo Cabra Lipong Talabaasya ano man takira pasyanda Legrunda Kila Bronco Lagrendo Bronco Afla Lagadas Onamante Libradiando Jesus name, Jesus name, Jesus name. Abragalo mantoro kaya, anaman to na baan sa pagdira sila ang koko. Langro kalabraante de androdos andalaya, langbradela androdos analamante Cristo. Kalabradele parumadhapa aste, lantia abraila pradoshya, langro kona mantel bradialo rosalamo, arabaya bradihash solamante kila bayan, la kila bayan dorobofon de lebrastianda, yang gradela barababayande. Oh, Shanebri Kandura Bangia Aste Lagrado, Lagrade, Lagrosh, Talamandres, Tolaronde, Lagreskilia Lagrade, Lamandrosh, Talayanda. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Jesus. As jy nie lief is op hoogte wil hê, is dit fyn. As jy nie lief is vir jou plekkie, is dit fyn. Sien jy by oor van die dag, dan gaan dit die grote revelation om te bestraf is om dit vry te maak of die vry te maak wat in hy gebind het is. Hy is die grote revelation van bestraf. Om genesing te bring, die hand op die sieke te lê. Het gaan nie sodanig oor die wonderwerkie, maar het gaan oor die restaurasie van die persoon. En wanneer ons kom om warfare te doen, wanneer ons kom om losmaking te bid, vrymaking te bid, dan gaan dit nie sodanig oor die duiwel wat hom bind nie, maar het gaan oor die persoon wat in die gebondenheid is. En omdat jy lief is vir die persoon, omdat jy lief is vir jou plek, sal jy dan bid, dat geen evil na die plek toe kom, dat geen duiwel ons kinders sal jaag en sal bind. Dit is die grote revelation van bestraffing. Vat dit vanaand en bid gereel vir Portugal, wat gebind is, wat gereel vir Portugal, wat losmaking nodig het. Dat wat ons hier doen, soos ek gesê het, is bloot die wegspringblok. Maar omdat jy lief is vir jou plek, bid vir hulle, en kyk weg van baie dinge af. Kyk nie wat voor oor is hier, maar kyk na die hart, soos wat die Here Jesus Christus van ons verlang om te kyk. Totdat ons mekaar môre aan weer sien, die met 'n lekker nag rus het, dankie dat jy saam gebid het. Môre aan, selfde tyd, selfde plek. Die Here seën jou. Halleluja.